Okay, cikgu akan kira sampai 5. Okay, lepas itu semua diminta untuk mute sudah. Kamu yang cikgu dan di akhir baru boleh tanya. 1, 2, 3. Gu, patah-patah Cikgu punya suara. Iya, Apa dia? Patah-patah. Oh, patah-patah suara saya. Ya. Putus suara. Sekarang oke sudah? Oke, cikgu teruskan kamu dengar dulu. Nanti sebelum habis baru kamu boleh tanya dengan cikgu supaya kita laju, supaya data kamu pun tidak banyak nanti terbuang. Okey. Okey. Tajuk cikgu punya perkongsian hari ini adalah gadget BFF. Okeykah saya? Okey, ini adalah untuk program intervensi minda sihat. Baik. Apa kabar kamu semua? Cikgu harapkan kamu hari ini semua sehat, semua gembira, semua bersemangat. Apa anak-anak murid yang hebat? Kalau ada yang sedih ataupun rasa bimbang, kamu boleh hubungi cikgu selepas ini. Kalau ada yang rasa tertekan ke, susah hati ke, tiada kawan tempat share, lepas ini boleh hubungi cikgu. Okey, tajuk hari ini ialah gadget BFF. Apa itu BFF? Kamu tahu kan? Best friend kamu lah tu gadget. Contoh gadget ialah smartphone, iPad, tablet, banyak lagi. Tapi yang selalu kita guna hari-hari terutamanya masa PDPR sekarang ini, kita guna smartphone, kita punya iPad, kita guna. Okey, siang malam kita guna tablet. Okey, siang malam kita guna gadget, siang malam kita guna smartphone. Semua orang guna smartphone. Dalam gambar ini, gadget jadi itu untuk PIK atau untuk keseronokan semata-mata. Okey, mari kita lihat. Benarkah gadget itu adalah BFF kamu? Betulkah gadget itu best friend kamu? Mari kita tengok dulu. Okey. Apakah kesan penggunaan gadget dari segi emosi kalau kamu tidak kawal? Okey, apa kesan kamu telefon sejak dari pagi sampai malam, berhenti kurang masa dan lebih banyak guna tu handphone. Okey, yang pertama, kalau kamu selalu gunakan gadget, dia akan menyebabkan kamu suka menyendiri. Maksudnya kamu duduk di ujung-ujung sendiri-sendiri, lepas itu telefon sendiri, main game sendiri. Kemudian bila kamu banyak guna gadget, dia boleh hilangkan semasa belajar. Sebab contohnya masa kamu belajar, gadget ada di tepi kamu, jadi kamu hilang fokus. Minta maaf, boleh kasih mute suara. Boleh kasih mute suara, yang murid-murid yang lain boleh kasih mute suara supaya perkongsian ini tidak terganggu. Kasih mute suara supaya perkongsian tidak terganggu, supaya kita punya lancar. Okey, mohon ibu bapa tolong mutekan mic anak-anak. Okey, seterusnya adalah bila kamu terlalu menggunakan gadget, terlalu menggunakan smartphone, dia akan menyebabkan kamu cepat marah. Kadang-kadang bila kamu guna smartphone, guna telefon, bila kena ambil ataupun ibu bapa minta sama kamu, kamu akan cepat marah kan. Macam hendak pause lagi main, sudah kena ambil tu handphone. Jadi kadang-kadang cepat merajuk lagi bila sudah tidak kena suruh main handphone. Okey, lagi Nina cepat merajuk sebab macam cikgu tahu juga ramai yang memang kalau kena ambil handphone, kena suruh berhenti main, dia akan marah, dia akan merajuk, dia akan tarik muka. Dan yang paling teruk bila ada yang belajar sudah untuk memaki, untuk bercakap kata-kata yang tidak baik kepada keluarga apabila handphone itu diambil. Maksudnya tidak kena suruh guna.
Okey, apa lagi kesan penggunaan telefon yang berlebihan? Kamu cepat bosan buat kerja sekolah. Kamu tidak suka buat kerja sekolah. Kamu mau cepat-cepat saja buat sampai tulisan pun tidak kemas, hasil kerja pun tidak kemas sebab kamu mahu bermain telefon sudah. Kamu rasa bermain handphone itu lebih seronok daripada belajar. Okey, seterusnya apa kesan dia kalau guna gadget berlebihan, guna handphone berlebihan, kamu akan cepat terasa, cepat sentap, cepat menangis, sikit-sikit mau menangis kan? Okey, sekarang kita tengok pula apa kesan kalau kamu guna gadget yang berlebihan dari segi tingkah laku. Yang pertama, yang paling ketara adalah kurang tidur sebab bila kamu guna gadget, kamu akan main game. Kamu rasa bila main game itu bikin tidak mengantuk kan? Sanggup itu tidur sampai lewat malam sebab mau main game. Bila sudah kalah mau lagi. Bila sudah kalah main game tu tidak puas hati. Main lagi sampai mau menang baru dapat tidur. Okey, lepas itu kalau kamu perasan penggunaan smartphone juga mengganggu masa makan kita. Kadang-kadang masa makan, masa itu juga kita guna handphone. Macam tidak sudah kita boleh berenggang guna handphone. Okey, yang ketiga dia mengganggu masa bersantai bersama keluarga. Bila kita di rumah, kita perlukan ada satu masa itu yang bebas daripada smartphone. Semua ahli keluarga tidak pegang telefon, semua boleh duduk bercerita. Tapi bila penggunaan smartphone yang berlebihan, masa bersantai keluarga pun tidak ada sudah yang bercakap-cakap. Semua tengok handphone saja. Okey, seterusnya apa lagi kalau penggunaan gadget yang berlebihan? Dia menyebabkan punca pergaduhan dengan ahli keluarga. Kamu ada yang berebut dengan adik-beradik kan? Kononnya mau ikut turn siapa guna handphone tapi kadang-kadang contohnya kamu tengah main game, lepas tu adik kamu mau pakai sudah tu handphone. Belum lagi habis kamu main sudah kena ambil jadi kamu rasa marah. Ada sampai yang bertumbuk, menangis semua kan. Okay, jadi bila pergaduhan berlaku, dia akan menjadikan kamu tidak berdisiplin. Tidak berdisiplin, kamu cepat marah, ada yang suka baling-baling barang sudah, okay? Dan yang paling ketara juga, kerja sekolah memang tidak kemas sebab asyik mau cepat-cepat kasih habis saja kan. Lepas habis belajar terus mau pakai tu handphone mau main game sebab menganggap itu main game sebagai reward tapi tersilap di sini bila dia tidak buat hasil kerja dia itu dengan baik, dengan kemas. Okey, seterusnya apa yang kita boleh nampak kesan penggunaan gadget, kesan penggunaan handphone yang berlebihan dari segi fizikal. Okey, cuba kamu tengok kamu punya muka sekarang, tengok mata kamu, kalau ada adik, kalau ada abang, kalau ada kakak, bapa di tepi, minta dorang tengok mata kamu. Cengkung kah tidak? Ada hitam kah di bawah mata kamu itu? Bila itu kenapa mata cengkung? Sebab bila kita tidak cukup tidur, mata kita akan cengkung, mata itu akan hitam di bawah itu. Itu paling ketara lah. Kalau macam budak-budak memang sangat ketara. Kalau penggunaan handphone dia berlebihan, di bawah mata dia memang hitam. Okey, seterusnya apa kesan dia lagi? Pendengaran kamu akan terganggu akibat penggunaan headphone yang kerap. Maksud dia, boleh kamu guna headphone tapi jangan sampai dia punya volume itu terlalu tinggi sebab dia tidak bagus untuk kamu punya gegendang telinga. Lagipun kamu masih lagi di fasa perkembangan, masih kecil jadi kena stabilkan itu volume kamu punya headphone. Okey, apa lagi penggunaan gadget yang berlebihan? Badan gemuk sebab kurang bersenam. Bila guna handphone, kamu malas sudah mau bersenam kan? Lebih siok macam duduk baring-baring guna handphone. Jadi tidak sudah mau bersenam, itu yang menyebabkan berat badan menjadi naik. Bila berat badan menjadi naik, itu tidak bagus sudah tu untuk kesihatan. Okey, seterusnya dari segi fizikal lagi, yang paling ketara ialah mata kabur. Bila kita terlalu banyak menggunakan gadget,
dia ada sinaran daripada gadget itu akan merosakkan kita punya mata. Okey, dia akan mudah menyebabkan mata kita kabur ataupun mata kita rabun. Okey, dan yang ini paling ketara juga, tangan ataupun jari kita itu jadi kejang. Mungkin kamu pernah rasa, so cikgu juga pernah rasa. Yang sebab bila kita pegang handphone tu kita pegang begini kan. Jadi kita punya tangan itu dia jadi macam keras, dia jadi macam sakit. Di tahap kamu murid-murid, kalau kamu selalu buat begitu, bila nanti kamu menuliskan susah sudah menulis, lepas tu tulisan itu jadi tidak cantik sudah. Sebab kamu punya saraf-saraf di tangan ini dia tidak bergerak. Itu adalah salah satu kesan yang sangat tidak baguslah kalau kamu terlalu menggunakan gadget secara berlebihan. Okay, so adakah kamu sedar dengan perubahan ini? Semuanya jadi tidak kena dan semuanya jadi berubah dan tidak kena apabila tiada kamu punya gadget. Kalau macam tidak handphone, rasa macam tak boleh. Rasa macam tercari-cari. Kalau tiada internet, rasa macam mau menangis saja. Lepas tu merayu-rayu lagi sama mami kamu, sama daddy kamu supaya minta kasih top up kamu punya internet kan? Okay, jadi apa yang cikgu harap, mari kita kembalikan diri kamu yang dulu, yang bersemangat, yang berdisiplin. Kamu boleh main game, tiada masalah, boleh main game. Jadikan game itu sebagai reward selepas belajar pun boleh. Tetapi kena berpada-pada. Apa maksud berpada-pada? Gunakan dengan sebaiknya. Jangan kamu guna handphone dari jam 2 sampai jam 6. Tidak bangun-bangun. Situ saja baring. Makan pun situ juga. Sambil menyuap, sambil tangan satu menyuap, tangan satu main game. Tangan satu menyuap, tangan satu main game. Itu memang tidak boleh lah. Okey, seterusnya, jangan biarkan gadget merampas masa depan kamu. Bila kamu berlebihan menggunakan gadget, dia tidak bagus untuk pembelajaran kamu, untuk perkembangan diri kamu. Okey. Kami sebenarnya minta kamu untuk sayang diri kamu sendiri. Bila kamu sayang diri sendiri, kamu akan sayangi ibu bapa dan kamu akan sayang semua orang. Okay, kami mahu tahu, kami juga sangat sayang kamu. Sebab itulah cikgu bagi topik hari ini, gadget BFF, okeykah saya? So cikgu sayang kamu semua. Kamu boleh guna gadget, guna main game, tetapi kena gunakan gadget itu dengan sebaik-baiknya. Okay, sebelum cikgu akhiri, cikgu akan kongsikan 3 cara macam mana kamu menggunakan gadget dengan baik. Tips penggunaan gadget supaya tidak berlebihan lah, supaya dia tidak memudaratkan diri kamu. Yang pertama, kena limitkan masa. Yang ini kepada ibu bapa yang sama-sama mendengar dengan saya hari ini, boleh limitkan masa penggunaan handphone untuk anak-anak. Okay, contohnya kalau lepas mereka belajar itu sebagai reward, dorang boleh main game, boleh, tapi kena limit masa lah. Contohnya guna 30 minit berhenti. Macam kalau saya di rumah, kalau anak-anak saya guna handphone pun, contohnya saya akan bagi tahu, okey, lepas ini 30 minit berhenti. Ataupun saya akan cakap dengan mereka, saya akan sengaja interrupt dorang. Kalau macam dorang asyik sudah guna handphone tu, saya tiba-tiba suruh tolong pergi ambil air dulu, tolong pergi sana dulu, tolong pergi sini, supaya macam dorang tidak terlalu fokus kepada penggunaan gadget. Yang paling penting kita kena set masa penggunaan untuk mereka. Okey, yang kedua yang paling penting juga. Sekejap. Tadi saya selalu main game. Okey, tidak apa, nanti kita ulas selepas ini, cikgu habiskan sedikit. Okey, yang kedua, tips penggunaan gadget, tolong cikgu minta kepada semua murid yang ada di sini, tolong jangan guna gadget kamu, handphone kamu sendiri. Maksud cikgu, jangan kamu pergi bilik sendiri sejak kamu main game di sana. Jangan. Kenapa jangan? Sebab bila kamu buat main game tu sendiri, tengok handphone tu sendiri, kamu sudah berada di dunia yang lain. Paling bagus kalau kamu main game itu pun biar di ruang tamu yang orang lain yang boleh nampak, yang boleh join kamu tiba-tiba tengok apa yang kamu mau main. Okay?
Yang terakhir, ini banyakkan aktiviti di luar rumah. Sekarang ini kita pandemik COVID, tidak boleh keluar, tidak boleh pergi melancong, tetapi kita masih boleh keluar di pekarangan rumah, boleh bermain-main di luar rumah. Sebab kenapa? Kalau kamu bermain di luar rumah, cahaya matahari itu sangat bagus sebenarnya untuk perkembangan diri kita. Terutamanya lagi yang pagi-pagi itu kan, boleh keluar sekejap. Macam di sekolah, kalau macam di sekolah dulu pagi-pagi kita selalu PJ kan. Sinar matahari itu sebenarnya bagus untuk diri kita yang sebelum jam 9 pagi. Okey? Okey, itu 3 tips untuk cikgu. Ringkas sahaja sebab kita mau menjimatkan masa, tiada karan kan di tempat cikgu, di tempat murid-murid pun ada juga yang tiada karan. Okey, kalau ada soalan lepas ini cikgu buka, kamu boleh type nanti di ruang chat ataupun boleh buka mic. Kalau selain daripada soalan, kalau ada yang berkongsi kamu punya perasaan ke pun boleh juga. Okey? Kencing dulu. Bikin lah. Okey. Okey, boleh faham apa yang cikgu terangkan tadi? Boleh. Ada, okey. Okey, ada sesiapa yang mau bercakap? Ada sesiapa yang mau berkongsi? Tidak. Tidak. Okey. Kalau tidak sudah, tidak yang mau berkongsi? Kamu faham? Tidak. Okey. Kamu faham tak yang cikgu cakap? Sayonara. Kamu faham tak apa yang cikgu terangkan tadi? Okey. Okey, sekarang cikgu ada send di dalam chat ini, ruang chat. Ada Google Form di situ. Kamu mohon untuk isi. Kamu isi dulu. Sementara itu cikgu akan WhatsApp guru besar untuk masuk sebab guru besar mau bercakap juga dengan kamu sebentar. Okey. Boleh isi yang Google Form ini untuk kehadiran kamu. Sementara cikgu hubungi guru besar untuk masuk bersama-sama dengan kita. Okey, Ashraf, tolong jangan tekan mic kamu begitu. Kamu punya keypad. Cikgu, Kamu okey. Ada yang Cikgu, ada orang yang tutup. kita. Okey. Sekarang kau cuba isi dulu. Cikgu akan hubungi guru besar supaya dia masuk. Boleh? Kamu isi itu maklum balas. Boleh? Boleh. Okey. Di mana? Oh, boy.
Oke, cikgu sudah hubungi Jibi. Sekejap lagi dia akan masuk, join kita untuk bagi sepatah dua. Dia pun rindu juga dengan kamu semua. Oke, jadi sementara itu kamu tolong isi tadi yang Google Form yang cikgu bagi itu. Cikgu. Buka di mana tuh? Ya, mau Hah? buka di mana? Kamu klik saja. Kamu klik itu. Cikgu, Kamu mana klik link itu dia? Iya. di dalam chat. Di dalam chat. Kami Nih, di tidak. dalam- Oh, mana? Ada di dalam chat. Di dalam yang di dalam nih. Nampak. Ini yang Google Form nampak. nih. Nampak. Ya. Kamu kasih tuh. Kamu klik nanti dia ada soalan di sana. Oke, mantap. Nah, tulis nama kamu, kelas. It's both of our. Cabut sekarang. Oh, Brenda sudah isi. Thank you, Brenda. Ya, Cikgu. Saya dan adik saya 2 kali. Isi 2 kali. Oke, thank you, Brenda. Oke.
Ji. Guru besar sudah masuk. 嗨，大家早上好， Ah, 老师长同学们，OK，小张早上好。早上好。 OK，Puan Misa, Puan Misa, ya, Ji. ada berapa Ya. orang murid semua di sini nih? Sekarang ini ada 5 orang Ji. Tahap 1 atau tahap 2? Campur ini, campur. Tahap 1 Campur, dengan oke, tahap mana? 2. Ada Puan Evelyn lagi sini, Bang Ngam Evelyn, mari. Ya. Nah, boleh kata. Hai, hai, madam. Hai. 啊，早上好！嗨，刚刚也是有接3M 班的同学。老师早上好。 Ada ke ML kan ada? Macam mana, Bu? 大家要努力交功课啊，不然老师给不到你们分数啊，知道吗 Sana lo ko yang semua. ？OK。各位同学，校长这边要讲一点啊。你们，先生，嗨，你好。 Hai. Semua murid-murid mesti mau rajin ikut. Hai, Cacang. Ya, hai. Semua mesti mau rajin ikut PDPR. Semua subjek pun mau ikut. Bukan subjek teras saja. Subjek bukan teras pun mau ikut juga. Sekurang-kurangnya mau juga antar tugasan 1 kali, 2-3 kali. Kalau tidak nanti tidak dapat menilai kamu. Macam mana mau kasih marka kan? Ya. Oke. Oke. Ya, Tigo. Cikgu Misa. Ya, Ji. Bah. Oke lah, habis ada tuh syarikat tunggu saya nih sana. Tuh. Oh, oke. Ya, terima kasih ya. Saya ucapkan terima kasih Oke, kepada kita sama-sama, guru Jibril. counseling, Cikgu Hamisa. Bagi peluang Xiao Chang, boleh berjumpa dengan kamu. Xiao Chang rindu sudah semua murid. Kita lama tidak berjumpa. Xiao Chang pun tidak tahu bila lah kita mau buka sekolah nih. Sepatutnya mau hari kanak-kanak sudah tidak lama lagi. Tapi pun tidak dapat juga kita kali mau pergi celebrate, meraihkan ini. Jadi kita tengoklah nanti apa adakah program mana-mana yang sanggup buatlah untuk ini Cikgu bisa. Sempena hari kanak-kanak Ya, kali Ji. barangkali boleh juga tengoklah kalau mau buat apa serem kan. Tengoklah Ya, ya, siapa nanti siapa yang saya rajin dan mana nanti saya yang mau buatkan buatlah. activity JB. Ya, Ya. nanti saya plan activity juga. Kamu plan Ya, lah, nanti kamu- kasihan juga bahkan nih budak-budak kita Ya. tidak sudah kali kasih pulang lagi orang tengok macam mana pesanan Xiao Chang sekarang. Xiao Chang mau cari semua murid-murid yang tidak ada PDPR, yang tidak belajar PDPR. Kalau tidak buat tugasan tuh boleh lagi dimaafkan, tapi kalau yang tidak ikut PDPR tuh tidak boleh dimaafkan tuh sebab tercicir sudah. Ya, siapa yang ada ikut belajar yang tidak paham boleh tanya sama guru mata pelajaran, oke? Ya, itulah pesanan Xiao Chang kan. Siapa yang rajin ikut PDPR? Ibu pun rajin membantu, membimbing anak. Xiao Chang sudah suruh Cikgu Evelyn kasih hadiah. Mau nambah hadiah sudah kalau buka sekolah. Siapa ibu dan yang rajin membimbing anak, ibu pun dapat hadiah. Anak yang rajin ikut PDPR pun dapat hadiah juga. Nah itu, Cikgu Evelyn sudah rekod sudah tuh. Mau cari sudah nama-nama. Kalau kamu dapat balik lagi sekolah kan, kamu mau kasih hadiah sudah tuh. Yang rajin tuh. Selalu ada ikut PDPR yang tidak miss, yang selalu rajin. Nah, yang tidak ikut pun mau kena cari sudah tuh. Mau pergi telepon sampai cari sampai dapat tidak. Sebenarnya keringgan, tidak lama lagi habis sudah semester 2 ini. Sekarang pun bulan September sudah kan. Penatian pendidikan seni visual ada kasih pertandingan membuat tanglung menggunakan barang-barang yang recycle. Jadi kamu jangan salah konsep. Kalau barang-barang recycle tuh barang yang boleh dikitar semula seperti botol-botol mineral, ada banyak lagi kan.
Jadi pandai-pandailah kamu pergi. Ada masa 1 bulan untuk kamu pergi buat ini tanglung. Nanti kalau cikgu akan guru ketua penati akan atur guru yang menilai nanti bagi marka untuk menentukan siapa yang menang. Oke. Banyak lagi ketua-ketua panitia juga ada, antum juga Misa pun ada buat pertandingan kan, sepenuh hari merdeka, ini apa ini anti dada, apa banyak lah pusat sumber. Nah kamu ambil bahagian, semua nanti kalau yang menang dapat hadiah juga tuh. Paham? Walaupun pandemik sekarang nih semakin meningkat. Paham. Itulah kita pun tidak dapat pergi sekolah, masih bahaya lagi. Jadi juga terus kita terputus, kita tidak dapat belajar, masih lagi boleh belajar melalui talian, dalam talian, luar talian, semua yang penting jaga diri baik-baik, rajin cuci tangan, jangan kemana-mana supaya tidak dijangkiti COVID-19 ini. Ada mudah-mudahan kanak-kanak 9 bulan, 8 bulan, 1 tahun, 2 tahun pun kena jangkit COVID juga. Nah kalau kamu di rumah saja stay at home tuh bermakna kamu selamat lah tuh semua, paham? Paham. Oke. Itu saja pesanan dari Xiaocang. Nah, sekarang ini Xiaocang mau suruh guru kelas rajin-rajin Google Meet dengan kamu supaya tahu kamu di mana, apa sedang kamu buat. Oke? Bye. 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 Tadi Cibi yang keluar, bukannya cikgu suruh kamu keluar sudah. Kamu nih kasih tinggal cikgu saja. Oke. Sekian tadi ucapan dari para guru besar. Terima kasih kepada semua murid yang join cikgu hari ini. Tadi kita ada dalam 54 orang. Cikgu ucapkan terima kasih kerana kamu sudi untuk luangkan masa dengan cikgu dan juga ibu bapa kamu yang ada di sini yang bersama-sama dengan kamu. Terima kasih ibu bapa semua atas kesudian untuk luangkan masa dengan saya, guru bimbingan dan konseling hari ini. Tengok sekarang ini pun laptop saya sudah keluar dia punya sound, your battery is running now. Maksudnya mau tidak sudah saya punya laptop punya bateri. So saya ucapkan banyak-banyak terima kasih untuk semua murid. Jaga kesihatan, jaga diri, love yourself. Kalau ada Bye-bye. apa-apa boleh WhatsApp saya dulu. Okay?